Nah hinaholongan hurian itu hatta di parminggota di bagasan tikion begiotta mahatani debata alani jumulo mahita martangiang dameni debatana sumurum sian saluhut naroha imana mangaramoti mangarajaya hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai marulopolop do daging dohot dinami sumo bahu ali Jehova debata amanami mamuji pasangap guarmu nabadiai marhato potto dengan dibasam naso marpaso hotani di bagasan ngulunami janala solikang doa sini roham saya ditupakoko di bagasan ngulunami atau kali Jehova debata manami hodo Tuhan si pujio jala si sobaut jala ido na di parhato pot rohanami dinaroi hamin wai marsoba tu ado pamu nabadiai atau ngale Jehova takasma pakuli hami asahu boto hami dia dona ni halomohon ni roham si hangudonon nami marhite hatam na neng sibigion nami takas mai boton nami aiton di porbadia memanuturi roha do pikiran nami mangalehon pangatusion natorang di hami dinamanangi-nangi hami siak katami nungarade roha do pikiran nami ale Jehova debata nami pasu-pasu mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Debata mangatoi doh mamakuling hita di parminggota minggu pasal 12 hondong Trinitatis 22 Agustus 2021 di bagasan Tikion marujaha parminggota nama dok halak nasitong di adopan ni debata halak nasitong di adopan ni debata begiota mei marhite-hite hata ni debata natar surat di Pesalme 34 ayat 12 sahatu ayat 10 Pesalme 34 ayat 12 sahatu ayat 10 songonon tar surat disi ro mahamu ale aka anaha manangihon hatakon asa huajarhon tuhamu parture ni biar mida Jehova ise do bawa nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida nadenggan say jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pautoto suburut maho sian hajahaton jala ulahon nadenggan lului hasonangan jala pareyak mai say manatap do matani Jehova tuak kapartigor jala pinggolna tuak ngguk nasida matua alonnya kasih bain najat do bohini Jehova asa disiapkan siap tanaon barita nasidai manganggu hido akka partigor gabe ditangi hot Jehova do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena ido sahatna salo damang dainang hahanggi na pinaribot hurian itu hatta nama saulunga kita di bagasan Kristus Yesus ratai orasma dihita saluhutna di dia penuaing hita maringanan di nama nangihot dohok majalo hata ni debata tangi yang nami say debata matotong nama dongani hita nama ngalehok kahipason na paluahok kita senya saragam nya kaparmarani jala sa ditupak debata marihita tua dohot pasu-pasuna amin lasmarohatta kedaman dohot dainang ay diatoi jala dipakulingi debata hita di bagasan Tikion bahasa udok lasrohatta ay molo diatoi jala molo dipakulingi Tuhan hita berarti boto otama hado nani halomohon ni rohana si hanguduhonotta jala dia do nani hasogohon ni rohana nanaig si pasidingotta molo makuling debata molo diatoi Tuhan hita berarti tagam dope hita ditua dohot pasu-pasuna amin pangatoyo do pamakulingionna marujaha mei didok halak nasitong di adopan ni debata halak nasitong di adopan ni debata inilah tema minggu bagi kita orang benar di mata Tuhan orang benar di mata Tuhan saya yakin Bapak Ibu Saudaraku semua kita merindukan menjadi orang yang benar di mata Tuhan sudedo hitam kalau mohon asa jolma nasitok kita di hadapan di debata karena orang yang benar di hadapan Tuhan molonunga sitok kita di hadapan di debata berarti boy hita saururan doho debata molonunga sitok kita di hadapan di debata berarti boy takas boto otta ahado nani halomohon ni rohana molonunga sitok kita di hadapan di debata berarti hasahatan ditua doho pasu-pasuna do ngeluta molonunga sitok kita di hadapan di debata takasma
gabe jolma natar pasu hita. Amin. Ingo makadamang doho denang sasitongna nunga di lehod debata hasitongan itu hita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Jala debata sendiri do pasti toko kita asasi tok kita dia do panai marhite-hite namanesa akka dosata. Asa nunga jol mana si toko dia do pan di debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ai nunga di bolusos dia ka pangalan siomi molo nunga di hutoko Yesus Kristus Tuhani. Asa targuar jol mana si tong do halak na sumoba debata. Asa targuar na si tong do halak molo nunga porsea jala di hangoluhon haluaun nasian Kristusi. Jadi Yesus do nama ben si tok kita dia do pan itu Tuhanlah di dalam Kristus yang membuat kita benar di hadapan Tuhan. Yang sesungguhnya diri kita sendiri tidak akan pernah sanggup dan mampu berbuat kebenaran di hadapan Tuhan. Lanido mamauliate jala puji madebata di sude asi dohot holong ni rohanai. Lania kedamang dohot dainang marhitehon Psalm 34 ayat 12 1 ayat 12. Asa lam tapapatar songo dia do hita boy sitong dia do pan di debata jala makanguluhun hasit tongani songo dia do hita bagaimana kita menghidupi sebagai pribadi yang dibenarkan oleh Tuhan atau menjadi orang yang benar di hadapan Tuhan. Ada piga-piga hal na naik si putih hatta si jami taon tolu hal naik si pasaha atau tuhita marhite-hite Psalm 34 ayat 12 1 ayat 10. Bagaimana kita menjadi orang yang benar di mata Tuhan? Parjolo sen ayat 12 1 ayat 15. Ayat 12 1 ayat 15 didok disi bahwa orang yang benar di hadapan Tuhan harus sungguh-sungguh dia takut akan Tuhan. Halak nasitong dia dopan di debata parjolo didok biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah. Ayat 12, ayat 15, 1 ayat 15. Orang yang benar di hadapan Tuhan berarti dia harus senantiasa takut akan Tuhan. Nah paduahon di ayat 16, 1 ayat 17. Ayat 16, 1 ayat 17. Orang yang benar itu di hadapan Tuhan, maka mata Tuhan akan tertuju kepadanya dan telinganya akan mendengar teriakan minta tolong daripada orang yang benar. Jadi mata ni Jehovah manotong do manatap akajol manasitongi jala pinggol nai tu mangihon angguk ni aka partigori. Imana paduahon sen ayat 10 onom 1 ayat 10 pitu. Nah patuluhon ayat 10 lalu ingot mah. Ditangihon jala di padua Jehovah do jol manasitongi diaka manasian aka hagugutan. Ditangihon jala di padua Jehovah do aka partigori aka jol manasitongi sian hagugutan. Amin. Tolu bagian na naik sibarengota kadamang do denang. Parjolo bagian na parjolo. Ayat 12 1 ayat 15. Orang yang takut akan Tuhan maka dia akan memperlihatkan pertama hangoluhonon nido jala halomohonon nido hangoluan dohot ari-ari naringga. Orang yang takut akan Tuhan ini bagian yang pertama ya. Halak nasib tong dia do pandidebata berarti jol manabiar mida Jehovah, jol manabiar mida Jehovah. Orang yang halak nabiar mida Jehovah parjolo pasti makalomohon hangoluan dohot ari-ari naringga. Makalomohon ari-ari na dengan. Na paduahon halak na biar mida Jehovah didok jaga doi jala jamot didila dohot di bibir manang di pamangan nasian hata na pautotohon. Jaga doi jala jamot. Jaga jala jamot sia dila dohot sia bibir na pautotohon. Na patuluhon sumurut sian hajahaton jala mangulahon nadingga. Inilah di bagian yang pertama. Jolma nasitong berarti jolma nasitong di depan debata berarti jolma nabiar mida Jehovah. Jolma nabiar mida Jehovah sai makalo mohon hanguluan dohot ari-ari nadinggan. Maka dia tidak akan pernah mau berkompromi dengan kejahatan. Dangoloi mangaliar rohana, dangoloi mangaliar dirina tuaka
hajahaton. Arai sai hanguluan do di halomohon. Hanguluan do di halomohon. Jala aka ari-ari naringgar do sai di pareahi. Inilah orang yang takut akan Tuhan. Nah paduahon jaga doi jala jamot doi di pamanganna dan asal puas sata. Karena banyak sekarang itu Bapak Ibu saku so matutung dila madokon api ninna. Dan matutung dila madokon api. Karena lidah tak bertulang, jadi gampang saja apa yang dikatakan, yang mau disampaikan. HP do Tuhan ikon halak na biar mida jahoba jaga jalan samok doi di pamanganna, di bibirna, di dilanan ini. Memang akadamang doho dainan mulodang jamot tita di pamangan, di bibir, doho di dilaw, murado jupang hasisega, jalabui murah mabben hagut turun. Aingot ma, dila sada organ tubuh yang sangat kecil, ya, yang berada di ruang di mulut ini, di rongga mulut ini. Alenang pemek metia kedamang doho denang di doh Jakobus tolu. Senayat opat bui berengot tayat me pedilai alai anggo pakorhonna na bui doi dua hal sada bui lau sumob bade bata bui lau mamuji de bata alai las bui doi nang mabbai bura dot na mabbai hasisiga asa tudos doi songon api me do api ini alai bui doi manutung sada kota Bodoi manutung nasongon ibang bidang tombak ini api yang kecil bisa membakar kota, api yang kecil bisa membakar hutan yang begitu luas, kecil dia, maka harus dikontrol. Bagaimana lidah itu bisa menjadi penyembah, pengaku Yesus adalah Tuhan, membawa berkat bukan membawa kutuk. Asa jamot, hata jamot berarti waspada dan hati-hati. Di do Jakobus muse ai sesongon kemudi do di kapali. Boy do taradupan di kapali aka galubang na balgai, songon do alugo na menerpa angin yang menerjang kapal yang besar. Tapi kemudilah yang akan mengendalikannya. Kecil kemudi itu, tapi itu yang mengontrol dan mengendalikannya. Songon do nang di laut ini. Maka harus hati-hati, harus waspada, jaga jala jamot ninna asatun takas unang gabe mabben hasisega. Lidah itu begitu berbisa, lidah itu begitu tajam, bisa membunuh orang lain. Kalau kita baca itu dalam Yeremia 9 ayat 8. Karena lidah bisa mengacaukan, lidah itu bisa menjadi pempitnah, bisa mengadu domba, dan bisa menipu. Asai ko pahola ko dila sian si pauto-auto ini. Ala di do kadamang do denang jolon ni dilat ma bibir asa ni dokko kata nina. Artinya hati-hati. Asa buyak ka hata na siniraan, hata na maripola, hata na makorolas roha, hala na pamalupon, suara na pamalupon, ya. Dila natakas mabuat dami, pamangan natakas mamasu-masu pamangatay. Asa unang gabi pamula-mula te. Halak na biar mina jauh mana so jadi pakeon ni. Sudi organ-organ tubuh non tuaka dosa doh tuaka harorang. Asa jamot. Ay gudang jo gabi song nai peleseton nete maddo sigat jang dilanin na. Si patah sarupa gajang ni dasina do gajang ni dilananin bahasa preset na jolo pengen deho ni ate dada sedia mulani utte malau sallu busiregar sahat tu pasur batu dada sedia mulani hataut tuau da siapa mula-mula sahaton tuau ini
Dada sia dia mulani utte malau sial lobu siregar sahatu pasur batu. Dada sia dia mulani hataot tuau sia sigat jandila di gaur deba itu au. Hata pamula-mula adong bahasa sigat jandila natuk gabe manigai jol. Godang do hirak kirang inganan ni utte malau, godang do halak sirang. Alani akka pamula-mula, alani akka sigat jangdila ni. Maka hati-hati ya Bapak Ibu, hati-hati kita kedamang do denang memang dang matutung dila madokon api. Hape hata na haruar senon sunabu be mula ki musay denggan. Molonung nga haruar siapa mangatadang dihitabe. Hatai. Alani hati-hati kita. Asa tapak ke mapa mangato mamuji pasangap debata mabuan aka lasniroha moloso lasniroha doi moloso hanguluan doi si pasahato ni bahasa ikut dohono niate molo pamula-mulao doi molo maben hasesega doi molo maben tu hajahato doi molo nama korhodosa doi unang ma tahatahot ilo banedok songon nasini ramah hatamunan ini songon nasini ramah hatamuna. Asatung takasya kadamang do dan mari kita kendalikan mulut lidah kita. Mari kita jauhkan perbantahan, mari kita jauhkan percecokan, mari kita jauhkan pertengkaran. Mari kita jauhkan fitnah dan kebohongan, kecongkakan dan kesombongan, mari kita hindari itu. Karena hanya dengan demikianlah kita akan menunjukkan bahwa kita adalah orang yang takut di hadapan Tuhan. Unang dok dang dibegi Tuhan yo, unang dok dang adong nama merengon, unang baen naso tikos, jala unang sakapi naso denggan. Aido di hati dakon, parpesalmen Raja Daud, termuruk do debatatu ibana, di hati-hati atur ibana strategi, bohama asa boy di ibana si Berseba. Tohoda kadang nama motoi, sian fisik, sian pamerengan, ala yang gode bata, satu-satunya pribadi yang mengerti dan tahu siasat yang dilakukan oleh Daud untuk mendapatkan Berseba ketika itu. Istrinya Uria diatur, bohama sa si Uria di jolo, asa gabe mate si Uria di parporangoni, dungi buaton nama si Berseba. Sesongon na melindungi maibana, alama baru manon si Berseba. Ala yang kedamang do dena di parhatopot ibana ma. Marhite-hite na binatan naro mangatoy do mamakuli ibana paingoton ibana bahwa Tuhan itu tahu apa yang terjadi dalam kehidupan manusia, dalam kehidupannya juga, dalam kehidupan saya, dalam kehidupan kita. Alani danga dong sorry boto Tuhani akan namasa di bagasan ngoluta. Ido di parhatopot Raja Daud di bagasan ngoluna. Jala di papatar doi di pamujionna di pesalmen tulu puluh alani ikut sumurut mahita siak kajahaton ai halak nabiar mida jahoba sumurut doi siak kajahaton jala di paholangido aka nasa dosa ulahonon nama nadenggan napa dua hon senaya 1 ayat 17 didok mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar manatap do mata ni Jahoba tuaka partigori jala saya ditangiho pinggol nado angguk niaka partigor akadaman loho dainang sada pengakuan doi san parpesalmen Raja Daud telah mengalaminya, telah menikmati bagaimana Tuhan mendengarkan setiap jeritanya ketika dia dikejar-kejar Raja Saul. Raja Daud di boto ibana do songo dia do debata manatap ibana di natar sosaki ibana. Ini Bapak Ibu Saudaraku, memang naborak do mangulahon nasito dia do penyaka jolma. Allah do gabe sisogo iba kadaman do dena. Asa record do kadaman do dena padonganiun di debata panatapon di debata tu aka partigori asa marsihoho tibana di jolo ni jolmai mangulahon do makanguluhon nasitongi. Ai halak nasitong dia dopan di debata olo do gabe sisogoi nang diakka donga jolma alai diakka nasitong dang parduli bana disi
Ay dumenggat do ibana sitong dia dopan di debata nang pe di hasugo portibio. Ay tu ahama denggak kita dia dopan nya kadongan alai di hagigi ho debata dia dopan na. Alanya kadamang do dinang unang madele hita jala unang sumurut kita disi karena mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar dan telinganya kepada teriakan orang yang minta tolong. Melotar so sampai hita ala ni hasit tongan na marsio tita mangulahon hasit tongan ni. Igok mah di ida jala ditatap debata do disi alani unang sumurut jala unang masohoto mangulahon nah denggani. Molo pe maul di jalwa kadongata di partikian waingon alai kok mah di ujungna boton ni do maddo hasito ngado HP anggo na manotong. Ayat 10 lalu bagian napa tuluhon ditangihon jala di padua Jahoba do akka partigor sian hago botanna. Di palua jala ditangihon Jahoba do akka partigor sian hago botanna. Sada pangapulio maya kadamang do derang diau doho diho dihita salhutna. Asa margogo hita dihagogo tatai molo taulahon dihatiha tahanguluhon hasit tongani. Takas dia kadamang doho dainang songon si Daniel ditangihon Jahoba do ibana di natargogoti ibana di palua Jahoba do ibana di natargogoti ibana songoni doho si Daud di natargogoti ibana di palua di dongani hut di pargogo itu hani asa dok ma di bagasang gulu molo di palua hodo ale Tuhan si Daud sian hagugutan nai molo di hokodo akan naposomi sogo si Daniel di hagugutan nai marsihoho tibana mangulau kasih tongani di jolo ni raja Nebukadnesar di jolo ni bangsa Babel di hati hai mangulah kasih tongan ibana nang pe dihasugohon ale marsiho tiba si di palua hodo dia bisa bersinar mulai dok masongoni di bagasang mulu mulai di palua hodo Tuhan atong pe palua mah porsea mahita pos marohang dos sarupa do hagogo ni debatana jolo saunare sahat rodi saling geleng molo diasi jol maka partigori na marsihohot di hati gora do diasi tongani na jolo di pada narobi nuaing pe Asian na do hita. Anya kadamang doho deina takasma gabi jolma na biar mida Jahoba hita di bagasang ulut taon. Nuai ngati kadamang doho deina buharu hita asa sitong dia dopan di debata di do nakin iko biar mida Jahoba hita jalai konta pareahi hanguluani. Ta pareahi hanguluani. Jala tapaholang dirita sianaka hata si pauto-oto. Tapaholang dirita siya nakahajahaton ni na pinaroni pamangan. Tapaholang dirita siya nakahajahaton ni. Alay ko biar mahita mida Jahoba, biar mida Jahoba nuang di partikianon. Boy do pe murada pototay. Ay nuang ati kadamang do na. Ani ang rohani jolmay. Ay sodong bebiar berengong mangulahod dosa. Sodong beberengong biar mida Jahoba jolmaw nate. Ala sopitor hatop di pakilalahon pakorhon ni hajahaton na niulana ala sopitor nol nali di jolona di pakilalahon pamicang di debata di bagasang uluna neang jol mayate makatai pe dangadong be jamot bahkan dilesengi pe Tuhani mampu do jol di partikel ala sopitor ro uhumi bui masa yate kadamang doho dena biar mida Jahoba takas dapat kanguluan doi di bagasan ngulunan itu biar mida Jahoba ido mulai habis taran biar mida Jahoba paroho gajang nyumur doi ninna so kena ido na di parjamita manang di Amsal di kitab Amsal ya kitab Amsal 1 ayat 7 dikatakan di sana bahwa orang biar atau takut kepada Tuhan itu akan memperpanjang umur. Takut akan Tuhan memperpanjang umur. Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan akan mendatangkan ketentraman dan akan mendatangkan perlindungan dari Tuhan.
Akan ada ketentraman yang besar. Bahkan perlindungan Tuhan akan terjadi kepada anak-anaknya. Amsal 14 ayat 26. Ima halak mulu biar mida Jehovah dapotan perlinggoman siat Tuhani jala akeana konna pe dapotan pangaramotion siat Tuhani. Takut akan Tuhan akan menikmati kekayaan, akan menikmati kehormatan, dan akan menikmati kehidupan. Amsal 22 ayat 4. Karena itu Bapak Ibu saku, takut akan Tuhan berbeda dengan songon namun kita pahami mulo taruh biar mida Jehovah dan nama lapatani naga bekon paholangot tasya Tuhan karena takut akan Tuhan bertemu dengan Tuhan. Karena takut di sini dikatakan hormat kepada Tuhan. Dalam penyembahannya kepada Tuhan, dia sungguh meninggikan Tuhan. Dia hidup bergaul dengan Tuhan. Maka berbeda dengan takut secara dunia. Mulu biar secara haportibion bapak holangot tado diri tate. Mulu biar hita tu panako paholangot tado. Mulu biar hita tu pembunuh pasti paholangot tado. Mulu biar hita tu akana tenggen, biar hita tu aka naritik pasti pada water seniate. Tapi kalau takut kepada Tuhan justru kita harus melekat, justru kita harus mendekat dan kita harus hidup bergaul dengan Dia. Karena takut kepada Tuhan berarti kita taat kepadanya. Takut kepada Tuhan berarti kita hidup dalam penyembahan yang sungguh kepadanya. Takut akan Tuhan karena Tuhan itu baik. Karena Tuhan itu sungguh mulia dan agung mengasihi kita. Dak sogo biar na di portibol, biar hita ala kejam. Mabiar hita sotung gabe diago hita, sotung dipamate hita, sotung gabe duh pita. Mabiar hita ujung nagabe tapadao. Tapi takut kepada Tuhan, maka kita harus dekat kepada Dia. Karena takut akan Tuhan, justru kita akan mendapat berkat. Biar hita di Jehovah gabe jol manasitong mahita. Ai paholangot tama kahajahaton, paholangot tama kaharorangon, paholangot tama kahatasi pautoto, paholangot tama akan asoni halomohon ni rohani debata. Dung songoni ngolut tak kadaman doho dainan takas mahita, dapotam mahita di tua, dapotam mahita di hangoluan, dapotam mahita di pasu-pasu ni debata. Jala gabe jolma nasitong mahita di hadapan Tuhan. Kita menjadi orang yang benar di hadapan Tuhan. Tuhan sudah membenarkan kita melalui darah Kristus dan kita sudah dimenangkan oleh Kristus, maka kita harus berlaku benar di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama. Amin.